Sasa bestie. Ai nye namũka nesa mama nĩ o vaa nyũmba ndimantha mĩtindĩle. Nĩw'a maisha makwa me tantalizing yu ta ngũya icing ya keki. Ai mama, nĩw'a nĩ na mũyo mwa, ta kamwĩlĩtu kanengetwe freedom nĩthekete kũlĩ masala kavika nyũmba sana sana on Fridays. Ĩĩ, ĩkwata ya mwana akamanthĩ ina ĩsawa. Kyo noonie. It was fun. Though at some point so confusing. Ĩĩ, na tiwe nethĩa ngũkũ nĩtwamba ĩka postmortem o vanini. Ĩĩ, na ũsĩ nĩw'a mũyo bestie ĩla twakomana squad ĩsu yonthe. Ĩĩ, namboisya nzũve nzũve, none kũla kwĩ maweku, none kũla kwĩ nzĩla iting'ĩ. Ngwĩkĩse ng'ũthũkũo vyũ. We, ĩĩ. Nũnoonie navika bestie. Maũthyũ matuka. Andũ ta makũnwa nĩ ĩtumbi. Aiye, kũvika kwakwa bestie, ĩĩ. Kũvika kwakwa late, kũnaĩ deliberate. Yes, it was a very well calculated move. Yes. Nye nalikile vu mwana wona wa Kadoli akũnza mũnuko ũu, twakwenda ũtwĩla mata nthĩ. Nye kalou tũkũvivite kambĩa kĩwa nĩwe ta ĩmwe asuvu nũthelile twĩla nthĩ. Ai ndĩsyalaw'a ĩ kyaũ nye. We, anyway, mazoe Madam Plati. Bestie, nĩwĩsĩ ĩla Yesũ wasyaiwe, andũ oĩ kuma umĩlonĩ wa sua mookie Yelusaleme, kwa Yosevu na Meli, makuĩte mĩio yaĩ vata mũno, thaavu, ũvumba na manemane. Kyaw'o bestie, ndiũtavya ndeũkũvitha. Eka nyie nakuĩte ngili 50. Ina ĩvaasyanĩ, ũla nĩnengie kana ka kamanthe. Squad ĩsu yaku ĩkĩkayaĩwe ĩvinda ya Yesũ. Vai mũndũ wĩanĩa squad ĩsu ya andũ oĩ. Yu kwanza, ngatuo describe kana kũcategorize syĩndũ ila manakuĩte vu bestie. Nyie nasya nĩ thavu, thavu ila nĩ naĩ, thavu, mĩtumba, na malimali. Syo isu manaetee kana ka kamanthe. Yu Rose, no slay queen ũsu w'onthe. Ndesĩ kana sya matukũ aa syovawa diaper. Koti taumie itaninĩ. Yu nĩsĩ kwake vai vasia. Nĩsyo natembũangie na akũthĩa kĩbetinĩ itani aetee kana ka kamanthe. Kĩbeti kyekala balloon. Yu nĩkũlasya keke natwĩkĩaa matatũnĩ ũla ũnalĩsĩte ĩ. E andũ asikalĩ ma nditera ata? Makĩtaona nonsense. Ai, isu inya ũnaetee kana ka kamanthe itanyuku. Ai. Isu mĩtuo mĩte mĩlũngalu, by the way. Isu mĩtuo mĩthyoeku nĩmĩtaa ũu. Ĩndĩ wa Kadoli, mbona nona waeete, koeete naĩ? Kana syana syake koithaũkaa na kĩtoo. Kamũvuko ausũĩtye vu mwatulũla vu, nona syĩndũ syauma isembanĩtye syĩilye ititi, nona tũtw'ĩkie mũndũ mũe. We, ne namba ũngama natelema, namba ũkwata ngonzi kana ĩkũnĩte o kawaida. Wĩsĩ neew'aa ta ĩmwĩa, ta ĩnamba ũmũnenga mathĩna makwa ambe ũmbaũĩsya. Nalilikana nyie nĩkwatasya Yeova, naeka. We, isu yake yo definition nzeo ya malimali. Aye, tũmwĩlĩ tũtũngĩ vu no noni ũtwĩkasangĩte waitũ naetiwe syĩndũ syĩ maana. Nĩendaa ũmention asu ĩlĩ ĩmwe nonie me critical. Ai, kwaĩ tũke ngalĩko ĩno ĩngĩ ya swimming pool bestie. Ĩvo ĩnonie maajabu ma Musa na Valao. Ngũkũlya bestie. Vile sikuwa wĩsĩ maũndũ ma tattoo. Ĩĩ tũnaendie ũchange tweekĩa ngũa sya ma swimming costume. Vaa tũnaumĩte changing room. Nĩwĩsĩ we aneekĩte swimming costume syonania mũongo. Ĩĩ. Naisya vu mũongo, katĩkatĩ ya mũongo na ninio. Noona ĩlaa. Ĩ nĩ rose flower. Ĩĩ. Ĩsu ĩ rose flower. Ĩĩ tattoo asoletwe ndĩ. Bestie, eka ngũtavye. Syĩndũ imwe ta tattoo mũndũ asolawa ĩla maisha maanakava. Yĩla at least maisha mambĩĩsye ũ make sense. Nũndũ vile syo nũkwatangĩte tũvesa. Na wĩsĩ mũndũ wa junk food, matukũ aa. Na wĩsĩ vile nũthanthangie. Nĩwĩsĩ we nasiĩĩsye. Yu etha mbĩa kyu kyaĩ rose flower ĩ. Nyie inonie ĩtambĩte ilye o kwasĩ. Naseng'a kwani junk food kũiendaa ikaiwa no ĩ tattoo. Na yu etha yĩtambĩte na yu no bado no kelĩtu ĩ. Myaka yũkĩte bestie. Kĩndũ kyu kĩũtamba kĩkale kĩkundi. Wĩthĩe tattoo yũkie mpaka ĩkoti. Yai. Mwana etha nĩ urembo, na etha ĩswagie. Yai, imwe matĩsiasye. Na ĩndĩ mĩthambĩle, mwa ĩnoona andũ maikumbakumba kĩw'ũ ya vilisila. Hey, na naseng'a nĩ kũmanengiwe contract ya ũdrain swimming pool.